Тугдӕттыны акци райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Донор суӕвын ӕмӕ стӕджы магъзы фӕлварӕн раттын у алкӕй бон дӕр. Акци ахӕсдзӕн фондз боны. Мадзал аразӕг хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы фӕндзӕм хатт. Ахӕм акциты фӕрцы стӕджы магъзы донорты сӕрмагонд банк кӕй хонынц, уый фӕфылдӕр 481 адӕймаджы бӕрц. Тугмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕнӕн ис адӕймаджы генты сконд. Бӕрӕггӕнӕнтӕ та ӕрвыст ӕрцӕуынц стӕджы магъзы донорты национ регистрмӕ. Уый хӕссы Василий Перевозчиковы ном. Акцийы фыццаг бон туг радтой 10 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕз дӕн потенциалон донор костный мозгӕн. Мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд се ргом раздахой ацы акцимӕ, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ сты рынчын уыцы низӕй, ӕмӕ сын кӕд гӕнӕн ис, уӕд сын баххуыс кӕнӕм ацы акцийы руаджы. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр дӕн ныййарӕг, Ме зонын, куыд вазыгджын вӕййы ацы ххуыс кӕстӕртӕн мӕ сывӕллӕттӕн, мӕ кӕд нӕ бон уыд ацы акцимӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ баххуыс кӕнӕм кӕстӕртӕн. «Спаси жизнь ребенку с лейкозом», зӕгъгӕ, акцийы архайдтой стӕсазӕй 45 азон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕйраг домӕн, цӕмӕй донор ӕнӕниз уа. Тугдӕттыны размӕ адӕймаг сбӕрӕг кӕны йе нӕниздзинады уавӕр. Дохтыртӕ йӕм рагагъоммӕ ӕркӕсынц ӕмӕ сфӕлхат кӕнынц, исын бар туг раттынмӕ ӕви нӕ. Уый хыгъд тугдӕттӕн размӕ нӕй карз нозт нуазын. Ӕрвылаз Уӕрӕсейы 5000 адӕймагмӕ рабӕрӕг кӕнынц лейкоз кӕй хонынц, уыцы ӕвзӕр низ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ донор суӕвынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, акци та ахсджиаг у. Зӕгъӕм, фӕсарӕнтимӕ абаргӕйӕ, уым у тынг ахсджиаг уыцы фарста, ӕмӕ дзы ис потенциалон донортӕ тынг бирӕ. Гъемӕ махӕн дӕр уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг, цӕмӕй махӕн нӕ националон регистр уӕрӕхдӕр кӕна.